Thế sao cho nhà chỉ mày agani agache ya chale bala la lo lo ho bia che ni che lu chi hami galu ano a nga ge lo lu bala ho ga ui shom ya she on ji u le o u ye ye lu noe yan bi ko ye le lu come on jo lu no yo lu chi ha mi bala u cha ji ya che ni che ho nga ga ma jo nga ga sem ya no ang ga sem ya ga lu ko no ang ma ya mo mi hui ta yo ji ma gu ji chi ho ma du le a nya ba wo i cha lo cho lu no yo lu chi ha mi bala u cha ji bia che ni che ho nga ga ma jo nga ga sem ya no nga ga sem ya ma gu ji chi ho ma du le a nya ba wo i cha lo agache ya thale bala la lo no ho bia che ni che lu chi ha mi